Lamsok phio norokno haino hai ani YouTube vlog o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe bahai rok nai sudu mui songma rok no phunuk sinai do kwdwkma pore hai phai phijak norok bai malai bani hi. Ang daily daily video upload khai maliya twmani bagwi hwnle. Tei ang bo sele mani twma swba sele lang si do, aswk dor khe sele o hwnkhe ba norok bai share khai maliya ang nogo bahai khe tong tei kaham de tong hai de tong khe. Tabuk hwnkhe hai tei waisa phunuk sinai norok bai. Ang bahai khe tong khe tei twma rok khlai naitong ani vlog je paiya sak hwnkhe je ano support khainai rok jotono hambai do, norok ano subscribe khaimani bagwi hwnkhe ani tiksa ni bagwi 1K kanai ha hwnkhe kisa karwi rwlai gra di share rok khaiwi aswkno. Miya no sungnai tak sari go hwnkhe miya sijo nung ya ta miya mui miya chakhwi sungnai hin to himani. Ano ta sung wa ban de kamo borak. Oh, wa ban miya. Miya no chasa man tro na se sitha yang jago. Wa ban miya mo kongsa kolok ma ni. Kong ni phaisa kanai le hasina na. Cha muchuk mani tal masa ni miya hwnkhe tani mui se thokjak mani. Tamoni helegra ta, helewi chakhwi sungnai. Norok khe cha muchuknai hwnkha, je miya masa ya kho, masa ya kwdwk kwdwk tongnai rok ba. Tamoni swnabai norokno phunuk phisinai ta. Tabuk hwnkhe swnabaiwi chakhwi sungani karai o ready khe boksajak wngkha, hwnkhe chakhwi tolongkha se thoknai laha, miya masa ya kwdwkma khe si masa nai hinkhe bo haiya de. Dakhe mui sungra do. O sita ang mui sungbai paima si box bai vlog khaiyani paikhe tei swmai tongma si. Tabuk hwnkhe a sunglainai, omoni bumung khe a swbang, omoni bumung khe gas cup. Ang bo samaya do, bui bai sajagwi si. Bung sabai khe a kotormani do. Tamno sunglainai swnabo nai tong. Langkha thoknai henna, soba soba thokjak sabai di comment khaiwi. Nai mo ba kotorma si hin. Kole. Kokoi male. Ni ra to mani mos kotorma. Lai ta kotor jat. Mo khe bo tei kotor hinai gele. Mwkhang nahagra le. Tamno swnawi. Karai kotorma bai karai hai swnawi le thung pari sung khe ba. Mo kwthang phang khe ba solna rwma kha mo ko. Thung thwi pai bai hwnkhe ba. Paper o chujak mani. Naigiri de ha tu tu mani al buma ako tani bongsa maya bum bum ako sini sana mirka kaisa sini bo rupsan da de tang a kaisa sini bo pangka aswk no khelai tarung da sini bo ta ngira halang mani ha baksa thuroi tong mo chuk si bo ha tu tu khe. Halang mani khe bo fresh to bai langma nai dikhe aswk tor ha tang tang. Kwchwng kwchwng khe. Tabuk hwnkhe swnai twi phaila. Gati swnamani. Hwnkhe a thok thok wngbai thala. Khe tong sab saka ang hele o hwnkhe ba. Omono hwnkhe bele. Phikok liya, phikok thokya ma hwnkhe ba. Ako tono kaisa phikok hata bokhorok, khe tei no khe phikok liya khe toi khe. Bwsa bwsa re re no khe. Aswk bang de hon tamo. Bo to haino khe phikok liya tak hwnkhe ordek sernai, ordek khe siya phok khai sung sinai ta. Baksa hwnkhe serwi tongo. Tei baksa hwnkhe siya phok khai. Tabuk hwnkhe serbai laha. Kwbangma khusi. Aswk serwi narwk sinai khe horo chama kha ta. Horo ba khwna phai rokgo chawani. Ani video no paiya sak nai tongbai mani bagwi jotono hambai hinkhe. Tini ni vlog khe aswk khe pailai sini do, tei kaisa video malai phinai nirok bai. Bye bye.